dagar, velkomnir til Toronto, klukkan hér 5 minútur yfir 6. Við skulum setja með sætisbelti spennt þar til slökkt hefur verið á sætisbelti ljósum. Og við biðum okkur okkur farangursól varlega þar sem farangur geti að það festi til. Upplýsingar tengiflugvél að finna á skjámi í flugstöðarbyggingu. Og við vekjum athygli á því að þeir sem halda áfram með flugið þurfa að taka farangur sinn hér á flugvellinum og fara í gegnum tollskoðun. Þetta á við jafnvel þó fargur hafa verið innvitað að byrta áfangastaf. Og við vonum að ferðin hafi verið þægilegt, þakkum ykkur fyrir að velja Icelandair og verið sæl. Ladies and gentlemen, welcome to Toronto. The local time is 5 minutes past 6. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt signs have been turned off. And be careful when opening the overhead compartments as rockets may have shifted during the flight. Information on connecting flights can be found on monitors inside the terminal building. Please note that all passengers continuing on connecting flights, you must personally pick up your baggage and clear customs. This applies even though your baggage was checked into your final destination. Hope that you enjoyed the flight with us. Thank you for choosing Icelandair and have a pleasant evening.